Inhliziyo zibuhlungu ukuthi bethunani izifans zikaThando Nesithembu ngoba niyazi ii-channels zethu kudominator bona ngoba niyazithanda iindaba zapha kwaMseleku. Molweni yinde namkela kuMamgobhozi TV. Inhliziyo ke zibuhlungu ngenxa yoba kushiyeke ii-episode ezimbini iphele le season, useason 9, u-episode 29 no-episode 30 abazawudlala kulo lwesithathu siya kuyo nolwesine. So baye baza neendaba ezimandi ke bethunani and sesayazi ba luyaphela kho extension izawuphinda yenziwe ngoba ii-episode eziziyi-4 zidlalayo bezi-extendiwe, but ke ngoku sesabona uba kukhona i-reality TV show kaLondi London ezawudlala ke kulaa ndawo bekudlala uThando Nesithembu. Andikho sure uba ithini enye ishow ezabidlala. So ke uMzantsi Magic uye waya ku-Instagram wabo bethunani uzosixelela iindaba ezimnandi ke, even though sikhala uba ishow iphela, but ezi show zimbini okanye ezi episodes zimbini zizawudlala for an hour. So it's like we're gonna have 4 episodes, but ke bazawenza an hour. Bevuya kakhulu ke abantu because every day bokuthi xa kuphela uThando Nesithembu kuthiwe hayi bo bethunani yintoni ingase nizenze ezi episode zibe an hour long, because wow, ingaske nathi ngoku sithatha ii-camp chairs zethu sihambe siyokhempa eMzumbe sizibukelele yonke into eyenzekayo. Andiyazi ke uba akukho bantu ngoku eMzumbe, abantu basezindlini zabo edolophini. So ke zeniyazi uba this coming Wednesday uThando Nesithembu luzawuqala nge7:30 liphele nge8:30, liphinde on Thursday liqale nge7:30 liphele ngo8:30. So izawube zii-episode eziyi-hour. Bazame ke uba noko bathi wrap up yonke into eshiyekileyo. Besibonile ke olwandle nabo bethunani baseMzumbe bayahlalisana khona, intombi yakhe isathathwe i-DNA to confirm if umntana ngokalwandle, and then ke kutata uMosamseleku wathi emveni koba ke yaziwa ithini into, then bazaya ke kuloo ntombi, and it sounded like bazawusele bemcela okanye belobola. Ikhona ke ividiyo endizawuyenza bethunani malunga naleyo into ehamba yodwa. And then ke kukhona ke necala likaSne. uSne siyambona on social media onwabile, living her best life. Abantu bancoma uMacele bathi oh, uMacele is doing a good job ngoba ngumama kuSne, and then ngoku nomntana khe shem bayamgcina cause siyambona uSne ephuma emhle. Khanikhe nitsho bethunani bani nicinga ntoni ngezi ndaba zimbi ke bayiphela ishow, but ke okungapheliyo kuyahlola nokuba at least ke bazasinika ii-episode eziyi-hour. Sisajongile ke nezingane zesithembu ngoba besebesiqhelisile kuthi xa kuphela uThando Nesithembu kube sekuqala izingane zesithembu. So I hope that they are shooting because i-content ikhona. Kukho i-content kalwandle abayifake phaa kuThando Nesithembu, siyayifuna phaa kwizingane zesithembu kakuhle. And then noSne naye into ze-pregnancy zakhe as much as besizazi kwa last year siyazifuna phaa kwizingane zesithembu. No-Amahle sivile uba ubelekile, siyazifuna iindaba zakhe phaa kwizingane zesithembu nezinye ke esingazaziyo esizazibona. Anyways, enkosi kakhulu ngothi nibukele le video, nanibona kwivideo elandelayo. Bye.